Ngoja kushima Imana ili yabanye natwe muri ijoro. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena aliyekuwa nasi katika usiku wa leo. Hari abantu benshi bamaze kujyana n'amatangazo ahise, Kuna watu wengi ambao wameshakufa, ariko twebwe Imana twongera igihe cyo kurama. lakini sisi Mungu atulinda hata sasa tuko hai. Ndagira ngo rero muri iki gitondo cyiza cy'uyu munsi, Nataka katika asubuhi nzuri ya leo tuze kwigana icyigisho cyacu cy'uyu munsi. na tuendelee na kujifunza somo letu la leo. Nimugoroba ubwo twigaga icyigisho cyatubiye uburyo ingoma zizagenda zisimburana. Jioni tulikuwa kwanza kujifunza fundisho lituonyesha jinsi mamlaka yatakavyokuwa yana, ariko ndagira ngo nze kubabwira ikintu cyo gutekerezwaho. lakini nataka kuambia neno la kutafakari. Uyu munsi wo muri iki gitondo cyiza tugiye kwiga icyigisho kivuga ngo igosora. Katika asubuhi ya leo tunataka kujifunza fundisho linalosema pepeteo. Igosora rero ribaho habaye iki? Pepeta inafanyika kwa kumekuwa nini? Ku bantu bakunda guhinga amasaka, Watu wanaolima mtama, iyo amasaka amaze kwera ule mtama kushakoma akageza igihe cy'isarura, na kufika wakati wa kuvunwa, hashakwa icyo bita imyuko cyangwa se inkoni. wanatafuta ile fimbo ya kupiga. Barangiza bagahura amasaka, Anapomaliza anapiga ule mtama, nuko umugosozi nawe agakurikiraho atangira kugosora amasaka. na mpepetaji naye akaja na kwanza kupepeta. Biratwereka neza yuko iri gosora turi kuvuga aha ngaha Inaonyesha kwamba hii pepeto tunayosema hapa rirerekeza ku bihe bikomeye ubwoko bw'Imana bwiteguye gucamo. inaelekeza katika siku za hatari ambazo wana wa Mungu wako tayari kupitia. Ahubwo icyo ugomba gutekereza ni iki ngiki: Ile unayopaswa kulifikiri ndio hii. abantu bazabasha kurokoka iryo gosora n'iki bazaba bujuje. Watu watakaookoka hii pepeto watakuwa wamejaa nini? Ndagira ngo rero bavandimwe, Nataka ndugu zangu wapendwa, bitewe n'uko imbere yacu hari ibihe bikomeye, kwa kuwa mbele yetu kuna siku za hatari, iyo twize neza amateka y'ibyabaye muri 70, tunapojifunza historia za yaliyotokea katika 70, igihe ishyanga ry'Abayuda ryarimburwaga biturutse ku ngabo z'Abaroma, wakati taifa ya Wayahudi waliangamizwa kutokana na jeshi la Warumi, hari ibintu Imana yari yarababwiye byagomba kuzabanza kubaho. kuna mambo ambayo Mungu aliwaambia yangilikuwa kabla ya kuangalia kwa taifa hilo. Imana yari yababwiye yuko ibyo nibibaho mbere yuko bibaho, ubwoko bw'Imana bwari mu murwa bwagomba gusohoka bugahungira ku musozi Fera. Mungu alikuwa ametoa onyo kabla ya kufanyika kwa mambo hayo, wana wa Mungu watakaokuwa mjini watatoka na kwenda mlima Pera. Abantu rero bakurikiranye ibimenyetso, Watu waliofuata dalili ntabwo bigeze barimbukira muri uwo murwa. hawakuangamia katika mji huo. Tuzi neza yuko ibintu byabaye muri icyo gihe Tunajua kwamba yale yaliyofanyika nyakati zile byari ibihe bikomeye cyane. ilikuwa ni siku za hatari. Iyo twize ijambo ry'Imana mu gitabo cyitwa Intambara Rikomeye, Tunaposoma neno la Mungu katika kitabu Pambano Kuu, tubona neza yuko ibintu byabaye muri icyo gihe byari ibintu bidasanzwe. tunaona mambo yaliyotukia katika siku hizo yalikuwa ni mambo yasiyo ya kawaida. Amagambo ushaka kugira ngo tuze gutekereza ari hano ku ipaje yaho ya 30. Maneno haya tatu ya tafakari yako hapa ukurasa wa 30. Hari amagambo ushaka kugira ngo tuze gutekereza. Na maneno haya tatu ya takafari Haranditswe ngo imeandikwa hivi: gusengwa kwa Yerusalemu kugomolewa kwa Yerusalemu ni umuburo ukomeye ni onyo kuu kandi wo kwitonderwa, tena la kujali. ukenewe abantu bose. Watu wote wanapaswa kujali, bakereza impano y'ubuntu bw'Imana. Hao watu wanaopinga kipawa cha Roho Mtakatifu kandi bakanga kwemera kwinginga kw'imbabazi zayo, na tena wakakataa neema yake. nta gihe higeze hatangwa igihamya kiruta icyo cyerekana urwango Imana yanga icyaha. Hakuna wakati ambao haikuonekana ile chuki Mungu anayochukia dhambi, kandi cyerekana igihano umunyabyaha azahabwa nta kabuza. na tena inayoonyesha adhabu mwanadamu atakayopewa. Ubuhanuzi bw'Umukiza bwerekeye urubanza Yerusalemu yakiriweho
unabii wa mwokozi unaoelekea unapoelekea ile adhabu ambayo ile azibu Yerusalemu alipewa bugomba kongera gusozwa mu bundi buryo na utatimia tena. Kandi amarorerwa ateye ubwoba yabaye kuri Yerusalemu, na tena yale mambo mabaya yaliyofanyika katika Yerusalemu yerekana gusa ishusho ntoya y'ibyo bindi bizabaho, yanaonyesha picha ndogo ya yale yatakayokuwa. Isenywa ry'umujyi watoranijwe n'Imana, kugomera kwa mji uliokuwa mteule, itwereka kaga kazagera ku isi yanze kwemera imbabazi z'Imana, naonyesha taabu itakayofikia ulimwengu uliokataa neema ya Mungu kandi igasuzugura amategeko yayo, na tena wakadharau sheria ya Mungu. Aha twasomye amagambo akomeye cyane, hapa tumesoma maneno makuu atwereka ibihe bikomeye cyane bigomba kuzabaho, inaonyesha nyakati za hatari zitakazokuwa. Niba ushaka gusobanukirwa neza amateka y'ibyabaye kuri Yerusalemu, kama unataka kujua vizuri historia ya yale yaliyoipata Yerusalemu, ukeneye kongera kuyiga neza ukayibuka, unapaswa kuendelea kujifunza vizuri na kukumbuka, kuko ijambo ry'Imana ritubwiye yuko, kwa sababu neno la Mungu limetuambia hivi, ibyabaye kuri Yerusalemu, yale yaliyofanyika katika Yerusalemu bizaba birenze cyane ibizabaho muri iki gihe cyacu gikomeye, atakuwa yanazidi sana yatakayotokea katika siku za mwisho. Niyo mpamvu Imana mbere yuko itanga umuburo, mbere yuko ikira yiteka abantu bayigomeye, kwa sababu hiyo Mungu kabla hajahukumu wale ambao wamemwasi, irabanza igatanga umuburo, kwanza anatoa onyo. Niyo mpamvu Imana igenderera umunyabyaha, ndio maana Mungu anamtendea mwenye dhambi. Niyo mpamvu n'uyu munsi wa none Imana yongeye ku buzima bwacu igihe cyo kurama, ndio maana siku hizi na siku hii ya leo Mungu ameongeza katika muda wetu wa kuishi. Niyo mpamvu buri muntu wese yakagombye gutekereza neza ibihe bikomeye biri imbere yacu. Ndio maana inatupasa sisi watu wote kutafakari katika siku za hatari ziko mbele yetu, mbere yuko isi icirwaho iteka, kabla ulimwengu hajahukumiwa. Imana ibanza kohereza ubutumwa bw'umuburo buburira isi. Mungu anatuma onyo kuonya ulimwengu, kugira ngo buri muntu wese afate uruhande agomba guhereramo, ili kila mtu aone upande wa kusimama. Iyo Imana itanze amahirwe, Mungu anapoitoa bahati yo kwihana kugira ngo ugarukire Imana, ili mwanadamu aweze kutubu na kumrejea Mungu wake, iyo ayo mahirwe yakoresheje nabi, hii bahati ukitumia vibaya, nta kindi Imana iba yagukorera, hakuna lingine ambalo Mungu amekufanyia, kuko urubanza rw'Imana cyangwa se Imana igiye guciraho iteka bayigomeye, kwa sababu hukumu ya Mungu au kukata kwa wale walioasi. Nubwo waba nawe uri mu bantu basenga ariko wica amategeko y'Imana, kama na wewe uko katika watu wanaoomba lakini ukao unajaribu sheria ya Mungu, uzagerwaho n'iteka ryagenewe abanyabyaha bose, ili adhabu itakufikia na wewe. Usanga ibintu biriho muri iki gihe gikomeye cyane biteye ubwoba, unakuta mambo yaliyo katika siku hizi ni mambo ya kutisha. Ndagira ngo rero bavandimwe, nataka ndugu zangu wapendwa, Imana yo mu mbabazi zayo yashatse kugenderera ubugingo bwo muri iki cyerekezo. Mungu katika rehema zake alitaka kuwatembelea watu wa eneo hili, kugira ngo buri muntu wese afate umwanzuro wo guhitamo, ili mtu awaye yote aweze kushika aweze kuamua na kuchagua atakaposimama. Reka dusome amagambo ari hano mu gitabo cy'intambara ikomeye, twumva amagambo make ahari. Hebu tusikie maneno yameandikwa katika Pambano Kuu. Ntabwo Imana yitwara ku munyabyaha nk'imucira urubanza rw'igicumuro cye. Mungu haendelee kwa mwenye dhambi kama yule anayehukumu dhambi zake, ahubwo abanze kwemera ubuntu bwayo, lakini wale waliokataa rehema ya Mungu irabareka bakagerwaho n'ingaruka z'ibyo bakoze, anawaacha na wakafikiwa na yale matukio ya yale waliyotenda. Umucyo wose umuntu yanze kwemera, nuru yote ambayo mwanadamu anaikataa, umuburo wose asuzuguye, onyo yote ambayo ameidharau, icyifuzo cyose yirunduruyemo,
na yale matakwa ambayo ameamua no kugomera amategeko y'Imana kose ya kuasi amri ya Mungu, amri za Mungu zote, biba ari urubuto rubibwe kandi rutabura gutanga umusaruro. Hiyo ni mbegu ambayo imepandwa na tena haitakosa kukawia. Iyo umunyabyaha arwanijwe mwuka wera w'Imana byimazeyo, mwanadamu anapompinga Roho Mtakatifu kwa nguvu, amaherezo mwuka akurwa kuri uwo munyabyaha, mwisho wake huyu Roho Mtakatifu anaondolewa kwenye dhambi, maze agasigara atagishobora gutegeka ibyifuzo bibi bya kamere, na tena akabaki bila kuweza kutawala moyo wake mbaya, kandi adafite umurinda ubugome n'urwango rwa Satani, tena akiwa hana ulinzi wa kumlinda kuasi na chukio ya Shetani. Niyo mpamvu bavandimwe, ndio maana ndugu zangu wapendwa, Imana yatanze amahirwe atangaje. Mungu alitoa bahati ya kushangaza, kubera Imana yari izi neza yuko hari ibihe bikomeye cyane bizaba ku bwoko bw'Imana. Kwa maana Mungu alikuwa anajua kuna siku za hatari zitakazowapata watu wa Mungu. Niyo mpamvu yatanze umuburo ikababurira kugira ngo basenge, ndio maana alitoa onyo na kuwaonya ili waweze kuomba, kugira ngo babone imbaraga zizabashoboza guhagarara mu bihe bikomeye, ili waweze kupata nguvu zitakazowawezesha kusimama katika siku za hatari. Abantu rero banga kugira umwiteguro ukwiriye, watu wanaokataa kujiandaa uzabashoboza guhagarara muri ibyo bihe, ili kuweza kusimama katika siku hizo, uko byagenda kose bizasoza urugendo rwabo rudashoje neza. Bila shaka mwisho wake itakuwa safari yao haitamalizika. Ndagira ngo bavandimwe, nataka ndugu zangu wapendwa, buri muntu wese yongeye gutekereza cyane kuri aya magambo. Kila mtu na afikie katika neno hili. Abantu bemeye kumvira ijambo ry'Imana, watu ambao wamekubali kutii neno la Mungu, bibararikira kwiga ijambo ry'Imana ndetse no gusenga, inaloalika kujifunza neno la Mungu na tena kuomba, ndetse bagashaka Imana bakayibona, na tena wakaomba Mungu, wakatafuta Mungu na kumwona. Imana yongera kubagirira neza, Mungu anarudi kuwafanyia mema. None ni bande bazabasha guhagarara badatsinzwe? Je, nani atakayesimama akiwa mshindi? Na abantu bamaze kwakira ubwami bwa Kristo mu mitima yabo, ni wale watu ambao wamepokea ufalme wa Kristo katika mioyo yao. Iyo dusomye isomo dusanga mu gitabo cy'Abaheburayo, tunaposoma katika kitabu cha Waebrania igice cyaho cya 12, Waebrania 12, turasoma ku murongo wa 25 turageza 28. Katika mstari, reka dusome Waebrania ngapi? Abaheburayo igice cya 12 umurongo wa 25 turageza 28. Waebrania 12 mstari wa 25 hadi 28. Mwirinde mutanga kumvira ivuga, angalieni musikate yeye anenaye, ubwo babandi batakize kuko banze kumvira baburiye iri mwisi. Maana alikuwa hakuokoka wale walio mkataa yeye. Ntaswe twebwe niba dutera umugongo ituburira iri mw'ijuru. Zaidi sana hatukuokoka sisi tukijiepusha na yeye atonyaye kutoka mbinguni. Ijwi ryayo ryateye isi gishitsi icyo gihe, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, ariko none ubu irasezeranije iti, lakini sasa ameahidi akisema, hasigaye rimwe ngatera isi gishitsi. Mara moja itatetemesha si nchi tu, ariko siyo yonyine ahubwo n'ijuru naryo. Si nchi tu bila na mbingu pia. Iryo jambo ngo hasigaye rimwe, lakini neno hili mara moja tena risobanurwa ngo gukuraho ibinyeganyezwa kuko ari ibyaremwe, itazilisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kugira ngo ibitabasha kunyeganyezwa bihoreho, izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Wala vitu vilivyoumbwa na vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Ijambo ry'Imana ndagira ngo tubitekerezeho cyane. Neno la Mungu nataka Nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa,
Basi kwa kuwa tumepokea ule ufalme usiotetemeshwa, dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumemtolea Mungu, kugira ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka, tuyubaha tuyitinya, ibada ya kupendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Hano twasomye amagambo meza kandi yumvikana. Hapa tumesoma maneno mazuri na tena yanayoeleweka. Aho twumvise yuko igiye kuzatera isi igishitsi. Tumesikia kwamba ataleta tetemeko. Ibintu byose bibasha kunyeganyezwa bizanyeganyezwa. Yale yote yanayoweza kutetemeshwa yatatolewa. Kugeza ubwo ibinyeganyezwa byose bizakurwaho. Yale yote yanayotetemeshwa yatatoweka, hagasigara bitabasha kunyeganyezwa. Yakabaki yale ambayo hayawezi kutetemeshwa. None se ibitabasha kunyeganyezwa ni ibiki? Je, haya yasiyoweza kutetemeshwa ni nini? Ni ubwami bwa Kristo mu mutima w'umuntu. Huu ni ufalme wa Kristo katika moyo wa mwanadamu. Aba bonyine hawa pekee niba bazahagarara badatsinzwe, ndio watakaosimama bila kushindwa, kuko ubwami bwa Kristo bwamaze gushora imizi mu mitima yabo. Kwa ufalme wa Kristo uko ndani yao. Ubwo bwami ntabwo bubasha kunyeganyezwa. Huu ufalme hauwezi kutetemeshwa, kuko abantu benshi bashukwa nuko batekereza imbere y'Imana. Watu wengi wanadanganywa na yale wanayoyafikiri katika mbele ya Mungu. Kubwiyo mpamvu bakiyabagiza, kwa sababu hiyo na wakajidanganya, bakiyabagiza bakumva neza yuko nta kaga kazabageraho, na wakajidanganya wakasema hakuna taabu itakayotupata. Ariko igihe udafite umwiteguro ukwiriye, uko byagenda kose nawe uzanyeganyezwa. Lakini wakati ambao hakuna maandalizi ya kutosha, na wewe utakuja kutetemeshwa. Mbese none uyu munsi wa none, je, wewe katika siku ya leo imibereho yawe imbere y'Imana imeze ite? Maisha yako mbele za Mungu yakoje? Yesu igihe yitegerezaga ibihe bikomeye byari imbere yabo, Yesu alipokuwa anaangalia siku za hatari ambazo ziko mbele yao, igihe ari kumwe n'abigishwa be, wakati alipokuwa na wanafunzi wake, hari ikintu gikomeye cyane yababwiye. Kuna jambo kubwa ambalo aliwaambia. Yarababwiye ngo nimusenge. Aliwaambia ombeni. Igihe rero umuntu agarambiye umwiteguro ukwiriye, mwanadamu anapokataa haya maandalizi yanayostahili, iyo ibyo bihe bikomeye bigeze atarigeze yitegura, siku za hatari na zikafika bila kujiandaa, uko byagenda kose aratungurwa. Bila shaka inakuja ghafla. Kandi iyo umuntu ahagaze mu bintu by'Iyobokamana, na tena mtu akiwa katika neno la Mungu, yumva neza yuko icyo gihe gikomeye nikigera azabasha kukirokoka. Anasema siku za hatari na zikifika mimi nitaanza kuokoka. Kugira ngo uzabashe kurokoka ibyo bihe, ili uweze kuokoka nyakati zile, byaterwa n'umwiteguro uri kwitegura ubu ngubu. Inatokana na maandalizi unayofanya katika siku hizi za leo. Hari abantu benshi bameze nk'abafarisayo. Kuna watu wengi wanafanana kama wafarisayo, bakunze kwiga ijambo ry'Imana gusa, wanapenda kujifunza neno la Mungu tu, ariko ntibakora icyo iryo jambo ribasaba, lakini hawafanyi kile neno linalowaambia. Abo bahindutse abantu bagira ijambo ry'Imana mu bwenge. Hawa ni watu ambao wanashika neno la Mungu kichwani. Niba ijambo ry'Imana ryavuze mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 5:39, hawa neno la Mungu limewasema katika Yohana 5:39. yarababwiye ati murondora mu byanditswe. Aliwaambia hivi, nyie mnasoma maandiko sana, kuko mwibwira ko arimwe mufite ubugingo, kwa sababu mnadhani kuwa ndipo kuna maisha, nyamara mwanze kuzaho ndi ngo muhabwe ubugingo. Mkataa kunikaribia ili niwape uzima milele. Ngaka kaga kagiye kuzagera ku bantu bitwa ko basenga. Hii ndio hatari itakayowafikia wale ambao wanaomba, ariko imibereho yabo ntihindurwa n'ubuntu bw'Imana, lakini maisha yao hayakubadilika kwa kutokana na neema ya Mungu. None wowe iyo wumvise iri jambo bitekerezaho iki? Je, wewe unaposikia neno hili unafikiriaje? Nubwo Imana yihanganira umunyabyaha, kama Mungu anaendelea kumngojea, ibi ntabwo Imana izakomeza kubirebera, lakini haitaendelea hivyo. Hari igihe cyagenwe ibya buri wese bigashirwa hagaragara. Kuna wakati leo tarajiwa mambo ya kila mtu akawekewa wazi. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, ndio maana neno la Mungu katika Injili takatifu ya Luka mu gice cyaho cya 22, Luka 22, turasoma ku murongo wa 34. Luka 22 mstari wa 34. 31 niwo tugiye gusoma.
Tunaanzia 31 Luka igice cya 22 umurongo wa 31 22 mstari wa 31. aranditswe ngo Imeandikwa hivi: kandi umwami Yesu aravuga ati, Simoni Simoni, dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka. Asema Simoni Simoni, tazama Shetani amewataka nini apate kuwapepeta kama vile ngano. Ariko wewe nakwingingiye ngo kwizera kwawe kudacogora. Lakini wewe nimekuombea ili imani yako isitindike. Nawe numara guhinduka ukomeza bagenzi bawe. Nawe utakapoongoka nawe na waimarishe ndugu zako. Igihe Yesu yabwiraga Petero ibigiye kumubaho, wakati Yesu alipokuwa anamwambia Petero yale atakayompata, Petero wayumvaga afite imbaraga. Petero alikuwa anasikia ana nguvu. Na nubwo yatekerezaga neza yuko yaba mu bantu bagiye kwihakana shebuja, alikuwa nadhani yeye hataweza kumuacha Yesu Kristo. Igihe rero Yesu yamubwiraga yuko Satani yamusabye kugira ngo amugosore nk'amasaka, lakini alipokuwa ameambiwa kuwa Shetani alimuomba ili aweze kumpepeta kama ngano, Simoni we yaravuze atumva niteguye kujyana nawe no mu rupfu. Na Simoni alisema niko tayari kwenda nawe katika kifo. Niko n'abantu benshi bagomba kuvuga muri iki gihe gikomeye. Ndivyo watu wengi watakavyofanya katika siku hizi za leo. Ariko mujyana mwitegura ufite uzagushoboza guhagarara mu bihe bikomeye, lakini kama huna maandalizi ya kusimamisha katika nyakati hizo za hatari, ibyo ntacyo byaba bikumariye keretse ufite mwitegura ngombwa. Hayo hataweza kukusaidia ili hata kama ulikuwa umejiweka tayari kwa siku hizo za hatari. Mu gihe kiri mu karya Yerusalemu, wakati wa kuangamia kwa Yerusalemu, abantu benshi bari muri icyo gihe cyane gikomeye bari bazi ko ari abantu b'Imana. Watu wengi waliokuwa katika siku hizo walikuwa wanadhani watu wa Mungu. Ariko mwiteguro wabasabaga kurokoka icyo gihe, lakini haya maandalizi waliokuwa wanapaswa kufanya siku zile ntawo bigeze bagira, hawakuwa nao. Ibyo bikomeye bibagezeho, siku za hatari zilipowafikia, nibo babaye ba mbere mu kuva mu byo bizera, ndio waliokuwa wa kwanza kutoka katika imani yao. Niyo mpamvu abantu benshi bazabisobanukirwa neza. Watu wengi watakuja kufahamu ibyo turi kubabwira ariko bibagezeho. Haya tunayowaambia yatakayowafikia. Mbese none wowe muri iki gitondo uri gutekereza iki? Je, wewe katika asubuhi ya leo unafikiria nini? Ndagira ngo nsabe buri muntu wese kugira icyo atekereza. Nataka niombe kila mtu atafakari katika jambo hili. Abantu benshi muri ibi bihe bikomeye, watu wengi katika siku hizi za hatari, niba nta myiteguro ufite mu mutima wawe, kama hawakufanya maandalizi katika mioyo yao, kugira ngo umare imyaka myinshi wiyoberanya mu bintu by'abakamana, wakaendelea kuwa na siku nyingi wakichanganya katika mambo ya Mungu, ariko uko byagenda kose hari ikintu kijya kuzatumisha umuguru ari kukuramo. Lakini itakavyokuwa hii jaribio, haya majaribio yatakutoa. Iyo dusoma isomo dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo, tunaposoma katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Matayo, igice cyaho cya 26, Matayo 26 umurongo wa 69 mstari wa 69. Aya magambo ndagira ngo buri muntu wese aze kuyatekereza. Maneno haya ninataka kila mtu aweze kutafakari. Iyo Imana itubwira ibintu bigiye kuzatubaho, Mungu anapotuambia yale atakayotupata, twebwe ntabwo tuba dusobanukiwe intege nke dufite. Sisi hatuwezi kujua udhaifu wetu. Imana rero niyo mpamvu bitubwira hakiri kare. Mungu ndiyo sababu anatuambia ikiwa mapema, kugira ngo buri muntu wese abashe gushaka umwiteguro wa ngombwa, ili kila mtu aweze kufanya maandalizi yanayostahili. Iyo rero umuntu yumviye uwo muburo, mtu anapotii onyo hilo, agashaka umwiteguro asabwa na akatafuta yale maandalizi yanayostahili, iyo ibyo bihe bikomeye bimugezeho, zile siku za hatari zikimfikia, bisanga ahagaze neza, binakuta amesimama vizuri. Igihe Yesu yabwiraga Petero, wakati Yesu alipomwambia Petero, Yesu we hari ibyo yarebaga ariko Petero atabonaga. Yesu kulikuwa na mambo ambayo alikuwa anayaona, lakini huyu Petero
alikuwa haoni. Natwe twiga iby'ibihe bikomeye cyane biri imbere yacu. Nasi tunapojifunza siku za hatari ziko mbele yetu. Imana ibitubwira hari uko Imana ibireba ariko twebwe tutabireba. Mungu anatuambia ikiwa sisi, Mungu yeye anatuona lakini sisi hatujui tulivyo. Iyo rero Imana ibitubwira binyuze mu ijambo ryayo, Mungu anapotuambia kupitia katika neno lake, iyo dutekereje ukuntu tumeze mu bijyanye n'iyobokamana, si tunavyosikia jinsi tulivyo katika neno la Mungu, twumva natwe ibyo bihe bikomeye tuzabitambukamo. tunajisikia kuwa siku hizo za hatari sisi tutapitia. Ariko umuntu uzatambuka muri ibyo bihe biterwa n'umwiteguro afite. Lakini mtu atakayepita katika siku zile inatokana na yale maandalizi aliyo nayo. Ngiye kubabwira igitekerezo kimwe. Nataka kuwapa kisa kimoja. Ngiye kubabwira ikintu buri wese agomba gutekereza neza. Nataka kuambia kitu kila mtu anapaswa kutafakari. Iyo intambara ibaye, vita inapofanyika, umuntu akajya kuri iyo ntambara, mtu akaenda katika vita, iyo ntambara itari yasoza, hii vita kabla haijamalizika, ntabwo aba yiteguye intsinzi. Huyu hawezi kujiandaa ushindi. Ushobora kuyijyaho ukayigwaho. Unaweza kwenda katika vita na ukafa ukiwa katika pambano. Kugira ngo uzamenye neza yuko iyo ntambara uzayisoza, byaterwa n'imyiteguro ufite kugira ngo uzitegure kurwana iyo ntambara. Ili uweze kujisikia kwamba hii vita utaishinda, inatokana na yale maandalizi uliyokuwa nayo kabla vita haijaanza. None se niba nta myiteguro ufite, kama una maandalizi yoyote, kugira ngo tuzabashe kurokora ibyo bihe, ili tuweze kuokoka nyakati zile, ijambo ry'Imana ritugira inama yuko dukeneye kugira ibihe byo gusenga. Neno la Mungu linatupa ushauri kuwa tunapaswa kuwa na muda wa kuomba. Ariko ijambo ry'Imana ryabitubwira, wowe ntubasha kubiha agaciro. Lakini neno la Mungu linatuambia sisi hatujali. Ibyo uri gukinisha muri iyi saa ikomeye, yale unayochezea katika saa hii kuu, nibyo uzasanga bigutsinze, ndio atakayokushinda. Reka twisomere rya somo ryacu. Hebu tusome lile somo. Ubwo Petero yari yicaye hanze mu rugo, na Petero alikuwa ameketi nje behewani, umujana mwegera aramubwira ati, kijakazi mmoja akamwendea akasema, nawe wari kumwe na Yesu w'Umunyagalilaya. Wewe ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya. Maze abihakanira imbere ya bose ati, akakana mbele ya wote, ibyo muvuze ntabwo nzi ibyo ari byo, akisema sijui mnasemayo. Ngaho nawe ibaze, nawe fikiri. Yesu yari yabwiye Petero yuko ingoka itarabika ari bamwe hakanye gatatu ko atamuzi. Yesu alikuwa amemwambia Petero kabla jogoo hajawika atakuwa amemkana na kusema hamjui. Ariko Petero we ntabwo yari yiyizi. Lakini Petero alikuwa hajijui yeye mwenyewe. Yarazi neza yuko ibyo bihe bikomeye rwose azitwara neza. Alikuwa anajua katika siku hizo za hatari atapita bila kumkana Yesu Kristo. Ariko igihe byari bimugezeho, lakini zilipomfikia, kuko impamvu zatumye Petero yihakana Yesu, lakini sababu iliyomletea Petero kumkana Yesu ntabwo ari impamvu zikomeye, siyo sababu za hatari. Urutoki rw'umuja rwamutunzweho, huyu mjakazi alimsonda kidole, arangije Yesu aramwihakana, naye alimkana Yesu Kristo. Arangije aravuga ati, uwo Yesu muvuga ntabwo nzi uwo ari we. Kisha akasema, huyo Yesu mnaye musema mimi simjui. Rwose ibyo muvuga ntabwo mbizi. Haya mnayosema mimi sijui. None ikibazo cyo gutekerezwa. Sasa swali la kufikiri. Niba Yesu ari umuburo yahaye Petero, kama Yesu alimpa Petero onyo, kuko Petero we ntabwo yarazi ibimurimo, kwa sababu Petero alikuwa hajui yale yaliyo ndani yake, nibyo byatumye Petero amwihakana. Hii ndio iliyosababisha Petero kumkana. Umwiteguro Petero yasabwa ntabwo yigeze awugira, kwa sababu Petero alikuwa anapaswa kufanya maandalizi lakini hakufanya. Umurongo 71 mstari wa 71, arasohoka ageze mu bikingi by'amarembo, naye alipotoka hata nje, undi muja aramubona, abwira abahari ati, mwanamke mwingine akamuona na kuambia watu waliokuweko, nukuri uyu yari kumwe na Yesu wa Nazareti. Huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Yongera kubihakana arahira ati, na akakana tena kwa kuapa, uwo muntu ntabwo muzi, simjui.
Nkuko Petero yihakanye umwami we, kama Petero alivyomkana mfalme wake, niyo mpamvu n'abantu benshi bagiye kwihakana Yesu. ndio maana watu wengi watamkana Yesu Kristo. Uko tugiye kwinjira mu bihe bigusaba guhamya kwizera kwawe. Na tena tunakaribia kuingia nyakati zinazotupasa kumshuhudia Bwana wetu. Niba nta mwiteguro ufite, kama una maandalizi, uko byagenda kose uzamwihakana. bila shaka utajikana mwokozi wako. Reka dusome ku magambo y'epfo gato cyane. Hebu tusome chini kidogo. 73. 73. Hashize umwanya muto, punde kidogo, abari bahagaze aho baraza babwira Petero bati, wale waliohudhuria wakamwambia Petero, nukuri nawe uri umwe nabo, uri umwe muri bo. Hakika wewe nawe mmoja nao, ndetse n'imvugo yawe irakumenyekanishije, kwa sababu hata usemi wako unakutambulisha. Maze atangira kwivuma no kurahira ati, uwo muntu simuzi. Ndipo akaanza kulaani na kusema sijui mtu huyu. Muri ako kanya inkoko irabika, na mara ikawika jogoo. Petero yibuka ijambo Yesu yari yavuze ati, Petero akalikumbuka lile neno Yesu alilolisema, inkoko itarabika uri bunyihakane gatatu yuko utanzi. Kabla ya kuwika kwa jogoo utanikana mara 3. Uri buze kunyihakana gatatu. Asohoka arira cyane, akatoka nje atia kwa machozi. Mbese mwebwe murabitekerezaho mute? Je, mambo haya mnayafikiri kwa namna gani? Igihe Petero yavugaga yuko akunda Yesu, wakati Petero aliposema kuwa anampenda Yesu we Petero ntabwo yarazi yuko yakihakana shebuja. Petero alikuwa hajui hataweza kumkana Yesu Kristo, ariko yagiye kubona abona rwose ibihe bimusohoreyeho, lakini alikuja kuona akaona nyakati zimemfikia. None rero bavandimwe, zangu wapendwa, hari ikintu buri wese agomba kuzirikana. Kuna lile ambalo mtu anapaswa kuzingatia. Iyo dusomye amagambo ari mu gitabo cyitwa Uwifuzwe byose, tunaposoma maneno ambayo katika kitabu Tumaini la Vizazi Vyote, paje yaho ya 604, ukurasa 64, igihe bafataga Yesu bakamujyana mu rukiko, alipomkamata Yesu na kumpeleka kwenye baraza, Yohana na Petero bajyanye nawe. Yohana na Petero walikwenda pamoja naye, ariko mu bigishwa bari kumwe na Yesu, katika wanafunzi waliokuwa na Yesu, Yohana ntabwo yigeze agerageza guhisha uko urukundo yakundaga umwami we. Yohana hakuficha ule upendo aliokuwa anampenda mfalme wake, ariko Petero we yari yoberanije, lakini huyu Peter naye alikwenda na jificha. Niyo mpamvu ibigerageza byamugezeho vuba, ndio maana majaribio yalimpata haraka. Nuko mu kanya gato abaramwihakanye, kwa muda kidogo na akajikana. Nikasoma amagambo ari hano. Hebu nisome. Abigishwa bamaze guhana umwigisha wabo mu gashyamba, hao wanafunzi walipokuwa wamemkana Yesu Kristo kule msituni, babiri muri bo nibo batinyutse kumukurikira, ariko bagendera kure. Hao wawili ndio waliomfuata na tena walikuwa wanakwenda mbali. Inteko yari ishoreye Yesu, kwa ule mkusanyiko uliokuwa umemkamata Yesu. Abo ni Petero na Yohana. Ni Petero na Yohana. Yohana yarazwi n'abatambyi ko ari umwigishwa wa Yesu. Yohana alikuwa anajulikana kwa makuhani kuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Nicyo cyatumye bamwinjiza, ndio maana walimruhusu kuingia. Biringiraga ko nabona uburyo bukojeje isoni shebuja, walikuwa wanazani akiona jinsi wanavyomwaibisha Kristo, azareka kwizera na ataiacha imani yake, azareka gukomeza kwizera ubumana bwe, ataacha kumwamini Yesu kuwa ni Mwokozi. Yohana amaze kwingingira Petero nawe baramwinjiza. Yohana alipokwisha kuombea na Petero naye wakamruhusu kuingia. Bari bacanye umuriro mu rugo kuko hari nijoro, walikuwa wamewasha moto kule nyumbani kwa kuwa ilikuwa usiku, kandi hari hakonje na tena kulikuwa na baridi. Yari isaha ya mu museke, ilikuwa ni saa za alfajiri. Hari itsinda ryari rikikije umuriro, kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa limezunguka ule moto. Maze Petero nawe yegerezaho, yegera umuriro. Peter naye akakaribia kwenye moto ule. Ntabwo yifuzaga ko bamumenye
kumumenya, alikuwa hataki wamfahamu, mu kwegera abo bantu na kuwasogelea watu wale yihinduranije, akiwa amejibadili, yibwiraga ko baza kumwitiranya n'umwe mu bazanye na Yesu aho ngaho. alikuwa anazani hawatamfahamu kuwa amekuja na Kristo. Ariko mu gihe kirimi cy'umuriro kimuritse mu maso ya Petero, Lakini ule mwanga wa moto ulipoonyesha kwenye uso wa Petero, umukumirizi yitegereza nyamatsiko Petero, yule mlinzi alimwangalia Petero. uwo muja yari yamubonanye na Yohana binjira, Huyu mjakazi alikuwa amemwona yeye pamoja na Yohana walikuwa wakiingia, abona yahonze mu maso, na akaona na huzuni, akeka ko ari umwigishwa wa Yesu, na akazani kuwa huyu ni mwanafunzi wa Yesu, kuko yari mu murimo wa Kayafa, kwa sababu alikuwa katika kazi ya Kayafa. ashaka kwimara amatsiko, Na akaanza kutoa shaka, maze abaza Petero ati, na akamuuliza Petero, nawe wari kumwe na Yesu w'i na Nazareti? wewe ulikuwa pamoja na Yesu wa Nazareti? Petero agira ubwoba, Petero alipatwa na hofu, agwa mu kayubi. naye akagusagusa. Muri ako kanya abantu bose bamuhurizaho amaso, Hao watu wote walimwangalia. Petero abaye nk'utabyumvise, Petero akajifanya kama akisikia. umugore abisubiramo abwira abantu ko uwo mugabo yamubona nyine bari kumwe na Yesu. Huyu mjakazi na akarudi akasema, nimemwona pamoja na wale waliokuwa na Kristo. Petero abasubizanya uburakari ati, Naye aliwajibu kwa hasira, uwo mugabo muvuga ntabwo muzi. huo mwanaume mnayemsema mimi simjui. Mbese wowe nikirusha Petero? Je, wewe Petero unamzidi nini? Iteka iyo umwiteguro usabwa, Kila wakati kama inapaswa kufanya maandalizi uzabasha guhagarara neza mu rugamba uri imbere, ili uweze kusimama vizuri katika vita iko mbele yetu. iyo uwo mwiteguro utawufite, Kama haya maandalizi wewe hufanyi, wowe wibwira yuko uri umuntu w'intwari, wewe unadhani kuwa wewe ni shujaa, ukumva neza yuko ubukristo ufite buguhagije, ukasikia kwamba Ukristo ulio nao unakutosha, ariko uzabisobanukirwa neza lakini utakuja kufahamu umwanya usabwa guhagararamo ari uko bikugezeho. wakati unapopaswa ile nafasi unayopaswa kuisimama, wakati utakapokufikia ndipo utajua kuwa wewe hakufanya Umwiteguro ufite ubu maandalizi. Wewe maandalizi ndio nayo katika siku hizi niwo uzagushoboza guhagarara neza, ndio utakuwezesha kusimama vizuri. ndagira ngo nsome amagambo ari hano ku ipashe ya 666. Hebu nisome hapa ukurasa 66. Petero yongera kwihakana Yesu bwa nyuma. Petero alikana Yesu Kristo mara ya mwisho, uko Yesu yari yabimubwiye. kama Yesu alivyokuwa amemwambia. Yaramubwiye ngo inkoko itarabika uri bunyihakane gatatu yuko utanzi. Alimwambia kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu kuwa haunijui. Ijambo ry'Imana yavuze ngo ayo magambo mabi y'indahiro aba yakiva mu kanwa ka Petero. Haya maneno mabaya yako hapa alipokuwa anatoka kinywani mwa Petero. Ijwi riranguruye ry'isake ryumvikana mu matwi ye, sauti ya jogoo ikasikika masikioni mwake. ubwo nibwo Umukiza yahungije amaso abacamanza. Hapo ndipo Mwokozi alitoa jicho lake katika wale wa hukumu, ayahuza n'umwigishwa we wari mu kaga, na akaangalia yule Petero aliyekuwa katika tabu. Muri ako kanya nibwo amaso ya Petero yerekejwe ku mwami we. Kwa muda huo macho ya Petero yalimwangalia mwanafunzi wake, alimwangalia Yesu Kristo. Mu maso he huje muenda nta mujinya waharangwaga. Uso wa Kristo ulikuwa mzuri na tena hakuwa na hasira, ahubwo harangwaga imbabazi n'umubabaro, lakini ilikuwa inaonekana rehema na neema. Umutima wa Petero wari umaze kwihakana shebuja. Huyu moyo wa Petero ulikuwa umemkataa huyu mwanafunzi huyu. wabaye nk'uhinguranijwe n'umwambure arebye mu maso ha Yesu. Uso wa Yesu ulimwangalia sana Petero, arebye mu maso ha Yesu hahindanye, naye alipoangalia uso wa Kristo ambao ulikuwa umeharibika kandi hononekaye, na tena ulikuwa umeharibika, yabonye iminwa ya Yesu ihinda umushyitsi. aliona mdomo wa Kristo ilikuwa inatetemeka. Muri iyo ndoro yagaragazaga impuhwe n'imbabazi. Kwa hiyo jinsi ya kuonekana akiwa na neema na rehema, yongera gukanguka agira byinshi yibuka birwanira mu mutima we, naye akaamuka mambo mengi akamchoma katika moyo wake. Yongera kwibuka ko mu gihe kito gishize akakumbuka kuwa wakati uliopita yari
yasezeraniye umwami we ko bazajyana no muri gereza. Alikuwa amemwahidi bwana wake kuwa atakwenda pamoja hata gerezani, ndetse no mu rupfu, hata kifo. N'uburyo yumvise ababaye igihe umukiza yamubwiraga bari mu cyumba cyo hejuru ko azamwihakana inshuro 3 zose na wakati alipokasirika pale walipokuwa chumbani, Yesu alipokuwa amemwambia kwamba wewe Petro utanikana. Petero yamaze guhamya ko atazi Yesu. Petero alikuwa ameshashuhudia kwa hamjui Kristo, ariko noneho yarebanaga umubabaro, lakini alikuwa anaangalia kwa huzuni uburyo umukiza ubwe yaramuzi neza, jinsi alivyokuwa anajua Mwokozi, kandi akamenya gusoma ibiri mu mutima we. Na tena Mwokozi alikuwa anajua kusoma yale yaliyokuwa ndani ya moyo wa Petero. Umutima Petero ubwe atashoboraga kumenya uburyo ushukana, jinsi ule moyo ambao Petero hakujua jinsi moyo unavyoweza kumdanganya mtu. Nawe ubwawe ushobora kugira ibyo wemerera imbere ya Yesu, na wewe unaweza kukubali mambo fulani mbele za Kristo, ukamubwira neza yuko uzajyana nawe muri gereza, na ukamwambia tutakwenda pamoja hata gereza, ukavuga yuko utazigera umwihakana, ukasema wewe siwezi kumkana, ariko kugira ngo uzabashe guhagarara muri iyo saha, lakini ili uweze kusimama katika saa hiyo, byaterwa n'umwiteguro ufite muri iki gihe. Inatokana na maandalizi unayofanya siku hii. Hari uburyo umuntu ubasha kuvuga ibintu, kuna jinsi mdomo unavyoweza kusema mambo, ariko umutima utabizi, lakini moyo ukiwa haujui. Naho wasoma Biblia yose ukayirangiza, hata ukisoma Biblia yote na kuimaliza, ariko igihe imiberaho yawe itemeye ko yahindurwa n'ubuntu bw'Imana, lakini wewe usipokubali maisha yako yaweze kuwa Mungu aweze kuyatengeneza, ubasha kwakira ubwami butabasha kunyeganyezwa, ili uweze kupokea ufalme ambao hautikisiki, uko wakigira kose uzamwihakana. Unavyofanya yote itamaliza ukiwa umemkana Mwokozi wako. Hari icyo rero ugomba gutekereza muri iki gitondo cy'umunsi, unapaswa kutafakari katika siku ya leo. Buri muntu wese abasha kubitekereza neza, mtu awali yote aweze kutafakari. Igihe ibyo byari bimaze kuba kuri Petero, wakati haya yalipokuwa yamekwisha kufanyika katika Petero, asobanukirwa neza yuko yemukeshebuja, akajua vizuri kuwa amemkosea bwana wake, kandi yari yamubwiye yuko bari uze kujyana no mu rupfu, na tena alikuwa amemwambia tutakwenda wote hata katika kifo. Petero yibuka urukundo n'impuhwe by'umukiza, Petero akakumbuka upendo na rehema ya Mwokozi, n'ubuntu bwe no kwihangana kwe, na neema yake na uvumilivu wake, n'ubugwaneza agirira abigishwa be, pole anapofanyia mtume wake. Barorongotanye n'umuburo yahaye Petero ubwo yagiraga ati, ambao wamekwenda huko mbali na mbali, ni wao waliompa Petero akisema hivi, Simoni Simoni, Simoni, dore Satani yabasabye ngo abagosore nk'amasaka. Angalia, Shetani amewaomba ili waone kuwapepeta kama ngano. Aya magambo Yesu yabwiraga Petero, haya maneno Yesu alikuwa anamwambia Petero, mu mwanya wa Petero ushyira mu izina ryawe, kwa muda wa Petero weka jina lako. Aha hantu handitswe ngo Simoni Simoni, ushyira mu izina ryawe. Hapa ambapo pameandikwa Simoni Simoni, weka jina lako wewe. Dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka. Angalia, Shetani ameomba ili wapepete kama ngano. Yabaye wasobanukirwaga neza n'ibihe bikomeye biri imbere yacu, kama ungefafanuliwa vizuri, ungefahamu vizuri nyakati za hatari ziko mbele yetu, ntabwo wakwifata nk'uko wifashe ubu ngubu, huwezi kujichukua kama ulivyo sasa. Niyo mpamvu bavandimwe, ndiyo maana ndugu zangu, buri muntu wese, kila mtu yote yamwingingira kujya imbere y'Imana, na musi aweze kwenda mbele za Mungu, kugira ngo Imana ibasha kumuha imbaraga, ili Mungu aweze kumpatia nguvu zibasha kuzamushoboza guhagarara adatsinzwe, akazaweza kumsimamisha bila kushindwa. Naho ubundi nibitaba bityo, kwa hivyo uzamwihakana nk'uko Petero yamwihakanye, utakuja kujikana Mwokozi wako kama Petero alivyofanya. Yatekerezaga ikimwaro no kuba indashima kwe, alikuwa anaangalia katika aibu na kutokushukuru kwake, ikinyuma cye n'indahiro ye, maze ashengurwa n'agahinda, ule uongo wake na kuapa kwake, naye akahuzunika sana. Nanone yongera kwerekeza amaso ye ku mwigishwa we, na tena akamwangalia Yesu Kristo, tena yitegereza abana ukuboko k'umugome
yitegereza ukuboko k'umugome guhagurukijwe kumukubita mu maso. Akaona jinsi kile kigonjwa cha waasi hivyo ambapo na kumpiga Kristo usoni, adashoboye gukomeza kwihanganira kureba iyo picha. Alipoona ni mambo ya kutisha, sio vizuri kuendelea kuangalia, yihuta bwanga ava mu rugo, akakimbia sana, akatoka pale, umutima ushengurwa n'intimba. Alikuwa anahuzunika sana, agenda wenyine muri uwo mwijima, akakimbia yeye peke yake kwenye giza hilo, ataza wajya, bila kujua anapoelekea. Agiye kwibona, alipojiona abona igeze Getsemani, akaona amefika Getsemani. Ibyo yari yabonye mu masaha make yashize, yale aliyokuwa ameyaona katika saa ndogo zilizokuwa zimesha, yongera kugarukana umwete mu bwenge bwe, yakarudi akiwa na nguvu katika akili zake. Abona Yesu arira, akaona Yesu analia, asenga n'umubabaro kandi arwana wenyine mu gihe bagombaga gufatanya nawe. Akaona Yesu analia na kuomba peke yake wakati wangelikuwa pamoja naye kuomba pale Getsemani. Muri icyo gihe cy'igeragezo gikomeye, kwa wakati huo wa majaribio makuu, bari basinziriye, wao walikuwa wamelala. Mu maso h'Umukiza hari hasuherewe, katika uso wa Kristo kulikuwa na hatari. Hatonyangaga ibitonyanga by'amaraso, kulikuwa kunatoka zile jasho la damu, hahindanijwe n'umubabaro mwinshi, palikuwa pameharibiwa na taabu kubwa. Yibuka inama ikomeye yabagiriye ngo mube maso musenge, akakumbuka ile shauri aliyowapa, iweni makini na kuomba kugira ngo mutajya mu moshya, ili muweze kuokoka. Ipicha y'ibyabereye mu rukiko yongera kumunyuzwa imbere, na ile picha iliyofanyika kule barazani na ikarudi mbele zake. Mbega ukuntu umutima we washengukaga atekereje uburyo yongereye Umukiza umubabaro no gusuzugurwa. Moyo wake ulihuzunika sana kwa kuwa amemuumiza Yesu Kristo. Nuko Petero apfukamaho Yesu yari apfukamye, na Petero alipiga magoti pale ambapo Yesu alipokuwa anaombea, yuzuye umubabaro atakambira se, akiwa na huzuni akamlilia Baba wa mbinguni. Maze Petero yikubita hasi yuramye yifuza gupfa, naye alianguka kifudifudi na akajiombea kufa. Igihe Petero yari apfukamye mu gashyamba asenga, wakati Petero alikuwa amepiga magoti kule msituni, yatura icyaha cye cy'uko yihakanye shebuja, akiunga mazambi yake kuwa amemkana Yesu Kristo. Yagiye kubona abona Yesu aramwitegereje, alikuja kuona akaona Kristo anamwangalia, amureba n'impuhwe, akamwangalia kwa hiari. Igihe yaturaga ubugoryi yagize, jinsi alivyokuwa anatubu yale aliyoyafanya, asaba Yesu imbabazi, akimomba Yesu amrehemu. Yumvise mu mutima we ijwi rimubwira ngo ndakubabariye, alisikia ndani yake sauti inamwambia nimekusamehe. Ibyo byatumye umutima wa Petero wongera kuzura urukundo. Hiyo ilisababisha moyo wa Petero uijae furaha. None niba Petero we yari afite amahirwe yo gufata ibihe byo gusenga akihana icyaha yakoze, kama Petero alikuwa na muda wa kujirudi na kutubu dhambi aliyoifanya, twebwe ibihe biri imbere yacu nta yandi mahirwe tuzaba dufite. Hizi siku ziko mbele yetu, hatutakuwa na bahati tena. Niyo mpamvu buri muntu wese uri hano, ndio maana kila mtu awaye yote yuko hapa, n'undi wese utwumva, na yule awaye yote anatusikiliza, mwakagombye kuva mu mikino, inatupasa tutoke katika michezo, aho kugafata umwanya wo gushaka Imana, ili tuweze kuchukua nafasi ya kumtafuta Mungu. Reka muri iki gitondo cyiza cy'uyu munsi, hebu katika asubuhi hii ya leo, Imana itugirire neza, Mungu atufanyie mema. Kandi niba ushaka kuzahagarara neza mu bihe bikomeye, kama unataka kusimama imara katika siku zile za hatari, ibyo byaterwa n'umwiteguro uri kugira muri iki gihe. Hali yatatokana na yale maandalizi utakayofanya kwa siku ya Imana iradusaba gufata ibihe byo gusenga. Mungu anatuomba tuchukue muda wa kuomba. Niba rero ushaka kuzahagarara neza, kama unataka kusimama vizuri, ukeneye gufata ibihe bihagije byo kubana n'Imana. Inakupasa kuwa na muda wa kuomba na kuwa pamoja na Mungu. Reka Imana itugirire neza. Hebu Mungu atufanyie mema. Buri muntu wese afata umwanzuro, kila mtu awaye yote aamue, afata icyemezo cyo guherera mu ruhande rwa Yesu, achukue uamuzi wa kusimama katika upande wa Kristo. Ubwo ibihe bikomeye biri imbere yacu, kwa sababu siku za hatari ziko mbele yetu,
Imana idushoboza kugira umwiteguro uzadushoboza guhangana nabyo. Mungu atuwezeshe kuwa na maandalizi atakao tusimamisha imara. Nibyo nabasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Ndilo ombi langu katika jina la Yesu. Reka twese duce bugufi dusenge Imana. Hebu sote kwa kunyenyekea tuombe Mungu. Data wa twese, Imana idukunda, Baba yetu anayetupenda, muri iki gitondo cyiza cy'uyu munsi turagushimye. katika asubuhi ya leo tunakushukuru. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Jina lako lipewe sifa. Hari igihe kinini tujya tuvuga yuko tugukunda, Kuna siku nyingi ambazo tunasema tunakupenda, tukavuga yuko tuzakurwanirira ndetse no mu rupfu, na tukasema kuwa tutakupigania hadi kifoni. ibyo tubivuga tutiyizi. Hayo tunasema bila kujijua wenyewe. Turakwinginze Mwami Yesu, Tunakuomba Bwana Yesu, ugenderera imitima yacu, na utembee mioyo yetu, ushoboza abagabo n'abagore bari hano kongera kwiyijyamo no kwitekerezaho cyane, na wawezeshe wanawake na wanaume walioko hapa kujichunguza vizuri. ubwo tubweka imbere yacu hari ibihe bikomeye, Kwa kuwa umetuambia kwamba mbele yetu kuna siku za hatari, kandi abantu bazabasha kurokoka muri ibyo bihe na tena watu watakao kuokoka katika nyakati hizo, ari abantu bafite umwanya wo gufata ibihe byo kubana nawe. hao ni watu ambao wamefanya maandalizi na kuwa pamoja nawe. Turakwinginze kugira ngo wigishe imitima yacu gutandukana n'icyana gisa nacyo, Tunakuomba ufundishe mioyo yetu kuachana na dhambi yoyote, utwigisha kwiyunga nawe, na utufundishe kujiunga pamoja nawe. turakwinginze utwigisha kuzinuka icyaha burundu, Tunakuomba na utuwezeshe kuepukana na dhambi yoyote, ahubwo uduhe gukunda ibihe tuvuganiramo nawe. bali utupe kupenda nyakati za kuongea nawe. Turagusabye Mwami Imana yacu, Tunakuomba, uduhe umutima Mungu, utupatie moyo uwari muri Kristo Yesu, kama ule uliokuwa ndani ya Kristo. uduhe umutima Utupe moyo watuma twongera kugira umwiteguro udasanzwe, nao tuwezesha kuwa na maandalizi yasiyo ya kawaida, ubwo uzadushoboza guhagarara mu bihe bikomeye. utakao tuwezesha kusimama katika siku za hatari. Ubuntu bwawe butwuzure, Neema yako na itujae. Mwuka wera aganiriza imitima yacu. Roho Mtakatifu aongee na mioyo yetu. Nibyo tugusabye mu izina rya Yesu. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu. Amina. Hari igihe gikomeye kigiye kuza vuba, kandi icyo gihe kiri hafi cyane ndetse n'icyoroshye namba. Harasabwa impamba no kwambara intwaro z'Imana hakiri kare. Yego turagwa tugaguza, ariko nirwo rugendo rw'umukristo. Tureke kwirara ahubwo dutumbire imbere ni heza. Nubwo bikomeye we ndakomeza ndakabuza, ndakataje nubwo bigoye, kuko nizeye intsinzi y'umuneshi. Nubwo intege nyongera imbaraga mbashe kunesha. Ibigose ni byinshi ariko Kanani ndayibona nkarushaho gukomera. Nubwo bikomeye we ndakomeza ndakabuza, ndakataje nubwo bigoye, kuko nizeye intsinzi y'umuneshi. Nubwo intege nyongera imbaraga mbashe kunesha. Ibigose ni byinshi ariko Kanani ndayibona nkarushaho gukomera. Imperuka ni nako urugendo umukristo wese turushaho gukara. Dore inzira nyinshi ntizigaragara, biragoye gutambuka. Intambwe zacu zikeneye kumurikirwa n'umwuka wawe wera. Dufate ukuboko maze uturandate dukomeze imbere. Twiringiye wowe gusa, gitare
gikomeye yukuza tugeza aho dusiganirwa nubwo bitatworoheye, ariko n'ubwunganzi yarwana cyane uwatsinze n'umugaba wacu, niwe ibyiringiro byacu biri kandi gutabaruka kuregereje. Hatana dutsinda umwanzi turi hafi witinya, nubwo bikomeye ndakomeza ndakabuza, ndakataje nubwo bigoye kuko nizeye intsinzi y'umuneshi, nubwo intege nyongera imbaraga mbashe kunesha. Ibigose ni byinshi ariko Kanani ndayibona nkarushaho gukomera, nubwo bikomeye ndakomeza ndakabuza, ndakataje nubwo bigoye kuko nizeye intsinzi y'umuneshi, nubwo intege nyongera imbaraga mbashe kunesha. Ibigose ni byinshi ariko Kanani ndayibona nkarushaho gukomera, nubwo intege nyongera imbaraga mbashe kunesha. Ibigose ni byinshi